Zuid Popo, un pareha hende grandi na kas sintá trankilinan ta keda sorprendé pa tres hòmber ku a bini e adrès pa tira atrako. E hòmbernan aki tabata basta violento i a kita sèn i tambe kosnan di oro for dje pareha. Despues di nan akto nan a bandoná e sitio, lagando e dos personanan atras basta spantá. Polis a keda notifiká i un patruya polisial a bai nan pa duna asistensia i a bin topa ku e víktimanan i nan tabata hopi spantá despues di loke ku a pasa nan. Tabata un atrako di dia kla, hende na nan kas normal sintá ta keda atraká i ta kita tur kos bai kuné. Atrako team tambe a keda notifiká i a bai na e sitio pa asina tuma mas detaye pa wak si por pone man riba e malechornan. Seri lora weg, auto ta dal un hobensito ku a bai krusa kaya sin tuma nota ku auto ta bin. Na momento ku auto a dal el a keda heridá drumí riba kaminda. Mesora a pidi pa ambulans na e sitio mirando su situashon. Polis tambe a bai nan pa hasi investigashonnan. A transportá e víktima pa poli pa e risibí tratamentu médiko i polis di tráfiko ta sigui ku e investigashonnan pa sa kon tur kos a bai. Esei tabata un aksidente ku a hala basta atenshon den oran di atardi kaminda outo ta dal un hóben ku a bai krusa kaya sin paga tinu. Esei ta e promé vershonnan, pero e investigashonnan lo determiná kiko a pasa. Riba Rooseveltweg ta tin un aksidente entre dos vèn. Tabata un aksidente ku a tuma lugá den oran di mèrdia kaminda un persona a resultá heridá. Nèt e momentu ei awaseru tabata kai i probablemente un dje vehíkulonan a slep i bai dal den e otro. Polis ku a yega na e sitio a pidi pa ambulans. Ambulans a yega rápido i a paramédikonan a atendé ku e víktima i a bai poli kuné pa opservashon. Loke ta e tráfiko, polis mester a dirigí esaki ya ku el a sera mesora ya ku e vehíkulonan a keda meimei di kaminda. Despues ku e investigashonnan a kaba, ku yudansa di kran a hala e vehíkulonan un banda. Habitantenan di rancho bisindario den ora di anochi a tuma nota di un saku grandi ku algu lorá den. Ta tin oló fuerte ta sali i na nan pareser ta tin un hende morto den e saku. Mesora a notifiká polis i un patruya polisial a yega einan rápidamente. E agentenan tambe a konstatá meskos ku e habitantenan i pa kita tur duda A pidi pa e tim di TOD pa asina kuminsá ku investigashonnan pa sa kiko tin den e saku. E oló tabata basta fuerte. E habitantenan basta preokupá ya ku nan ta bisa ku lo a bin benta hende morto den nan bario. Polisnan a kuminsá ku investigashonnan. TOD a kuminsá kòrta e saku pa wak kiko tin aden. Na momentu ku a habri e saku a tuma nota ku ta un bestia morto ta tin. Dikon a lor'é di tal forma no ta konosí, pero e saku a keda manera ta un hende morto ta tin aden. Ménos mal ku esei no tabata e kaso, anke habitantenan a pasa sustu di nan bida keriendo ku tin hende morto den nan bario. Auto ta dal homber cu a bay crusa caya sin paga tinu. Esey a tuma lugar de ora ande tardi riba caminda pa Saliña. E victima a bay crusa y e no a mira e pickup acercando, cu consecuencia cu e pickup a dale. Na momento cu polis a yega, a tuma nota cu e homber ta herida y a pidi pa ambulans mesora pa asina e wordo transporta pa poli. Esey a pasa tambe mientras polis di trafico a keda n'e sitio haciendo investigacionnan necesario. Dama ta keda gará ta hòrta den pakus na Santa Maria. Doñonan di negoshi a tuma nota di e dama hòrtando i mesora a notifiká polis. Nan a logra ten'é na e sitio te na ora un patruya a yega. Dama aki tabata basta furioso na momentu ku a gar'é i e no tabata respetá ni polis. A logra domin'é si i bai wara di polis kuné. Huntu kuné ta tin muchanan menor di edat ku mester a para wak tur kos. Riba e video nan por a mira claramente con e dama tabata horta pañanan. Dos ruman ta bringa formal cu otro. Tabata na altura di Alaska Snack. Esey ta Berghalte na. E dos hombernan ke a bringa, un di nan a dal otro piedra den boca. Den momento ey tur cos ta sali for di man. E otro a coge un baranki piedra y kibra un wishil cune. A yama polis mesora. Diferente patruya policial a bay nan pa asina duna asistencia. Na momento cu polis a yega, ya un di e partidonan a bandona e sitio. A tuma keho si y tambe forenses pa asina registra e daño na e auto.